mis moléculas no tocan el micrófono. Entonces se rechaza y se crea un espacio de tensión, de energía en el medio, con una fuerza intermolecular. Yo tengo esas ilusiones, pero son sonidos que se están rechazando a sí mismos. Frecuencias. Tal cual. Es tal increíble. cual. Sí, pues a donde hay materia, hay sonido, todo suena. A veces uno, como decíamos, están los sonidos que uno percibe con el oído. Hay un montón de sonidos que, por ejemplo, Sí. ciertos animales pueden percibir y nosotros no, pero en sí, o sea, todo lo que esté compuesto por materia vibra, está en movimiento. Sí. Todo tiene su sonido.